Бо хүннерде Чаа-Хөл кожууннуң төвү Чаа-Хөлде Тыва АССР-ниң литература болгаш уран чүүлүнүң алдарлыг ажылдакчызы, ат-алдарлыг даш чоокчузу Чержи Монгушка тураскааткан мөөрей делгелге болуп турар. Хемчегни Чаа-Хөл кожуун чагыргазы, Тыва үндезин культура төвү болгаш республиканың Чурукчулар эвилели эрттирип турар. Монгуш Чержи 1899 чылда Ак-Туруг сумузунга төрүттүнген. Ооң төрел аймаа угундан черле ус-шеверлер чораан. Бойдустан чаяалгалыг оол 8 харлыындан эгелээш ыяштан янзы-бүрү дүрзүлерни чазап эгелээн. 15 харлыында кара даш, серпентиниттен нарын ажылдарны чазынга дузалажып чонуп эгелээн. Монгуш Чержи ниитизи-биле 1000 ажыг скульптура ажылдарын кылган. 1960 чылдардан эгелээш ооң ажылдары ССРЭ-ниң улуг хоорайлары болгаш даштыкы чурттардан бээр делгеттинген. Чаа-Хөлде чыылган чондан аңгыда салгалдары база чедип келген. Оларның аразында Владимир Черзи, ол болза Монгуш Черзи Холосаловичиниң улуг уруунуң оглу болуп турар. Аңгыргаанчам үргүлчү ажылдаар турган ийин. Ажыы-биле чугаалаар болза, аңгыргаанчам калгаш чедир, дириг хөлегези чораан. Канчаар баар болдур ында-ла. Кара дашты база мынчалдыр деткип чүвелээриңге, бодум сеткилимде ам өөрүп-дүр мен. Шак мындыг мөөрей кожуун иштинде бир дугаар эртип турар. Чыылган чон төрел-дөргүлү улуг ус-шеверниң бодун, ооң кылган ажылдарын сактып чоруур. Бо удаада эрттирип турар мөөрей-делгелгени ат-алдарлыг даш чонукчузунуң чырык адынга болгаш Тыва Арат Республиканың 100 чыл оюнга тураскааткан. Биске база ам дыка өөрүнчүг болуп турар, шак-ла мындыг бо конкурсту база ам эрттиреривиске, чүге дизе ам кырган-ачавыстың база ам кылган ажыл-ижи бо хүнде база ам ооң өөреникчилери болгаштың база ам салгакчыларында база ам улаштыр ажылы ам-даа көстүп, ол ажылды холунда база салбайн кылып чорууру дээрге база ам дыка өөрүнчүг болуп турар. Сактыышкын соонда ус-шеверлер база организакчылар Арыг-Үзүү чанында тейже четкен. Чылдагааны кара даштың мөөң-чыдымы ында болуп турар. Ийи шак дургузунда эр хиндиктиг чон даштарны каскан. Ону казары белен эвес деп, мөөрейниң киржикчилери демдеглеп турар. Бо дашты казары ам берге, ам кижиниң хөй күжү херек, дерин төп тургаш казып аар. Анаа-ла ынчаар база болдунмас. Ам шагда болза мен бичии турумда сактырымга, кырынга даш эңдерип турган. А бо чылдарда ам чазаныр улус, уран чүүлге чазаныр улус көвүдээн болгаштың, кырында даштар көңгүс эвээжеп каан чыдыр. Ам колдуу кижи казып тургаш баар. Бойдус дажының иштинде аңгы-аңгы бүдүмелдер бар: гранат, оливин, пироксен, амфибол дээш оон-даа хөй. Кара даштың эң улуг чыдымы Американың Каттышкан Штаттарында, даштыкы хевири база тускай. Бо бойдус дажын эртем дыл-биле серпентинитти, тываларның адап турары кара дашты шак мынчаар казып тывар. Өңү кара болгаш хөмүр-дашка дөмей, ынчалза-даа хөмүрге бодаарга бо даш оон кадыг. Шак мындыг материалдан ус-шеверлер онзагай чараш ажылдарны сиилбип кылып турар. Бойдус дажын кызып чыып алгаш, кол-ла чүве бүдүнү-биле бадырып алыры. Бусту бээр болза, ус-шеверлер кылыр материал чок артар азы бодап алган дүрзүден ойталап, өске дүрзүнү чогаадыр апаар. Чаа-Хөл суурнуң чагырга чери база организакчылар ус-шеверлерни манап белеткенип турган. Оларга ыры-хөгжүмнүг концертти бараалгаткан, оон аңгыда театржыткан көргүзүгнү база сөңнээн. Суурнуң артистери Монгуш Черзиниң чуртталгазынга даянып, бичии шиини чогааткан. Бо чаш назыныңдан тура уран чүүлге ол хире кандыкшып, бо хевээрээн өзер болзуңза, уран талантың чазанырынче боданытшаан, бо чырык хүннүң үнүп келген херелдери сеңээ чылдып берип, дүне орай чигеңнешкен сылдыстар сени орай-дүне карактап чоруур боор, оглум. Организакчылар шак мындыг мөөрейлер аныяк өскенге эки дээштиг боорун демдеглеп турар. Оон аңгыда даш чонар уран чүүлдү чидирбейн, улам сайзырадырынга. Даш чонукчуларның уран шеверинге мөгейип, шак ол уран чүүлдүң бир хевирин бистиң Чаа-Хөл кожуунга делгереңгейжидип, өгбевистиң адын мөңгежидип, чон аразынга нептередип, аныяк өскенге болгаш чонувуска бистиң шак-ла мындыг улуг өгбевис чурттап чораан, шак мындыг чараш ажылдарлыг чораан деп чүвени чонга билдирип, сонуургадыр сорулгалыг бис. Шак-ла мындыг мөөрейлер база аныяк өскенге даш чонарының уран чүүлүн дамчыдып, оларга сонуургалды оттурарынга кончуг ужур-уткалыг деп санап тур мен. Ус-шеверлер боттарының даштарындан кандыг онза овур-хевирлерни бодап алганын айтырдывыс. Чажырбайн-даа тур мен, ол даш боду көргүзе бердим. Бодалды эңдерик бодалдар бар чейин. Ам оон шилип аар апаар, ам даштың хевирин көөрүн. Кандыг даш кээрил, ол даштың хевиринден көстү бээр. Ол дашты көргеш, дүрзүзүн көрүп тургаштың, ооң соонда үндүр чазаар дүрзүнү ынчан көөр ийин. Ынчангаштың амдыызында болдунмас, ам чогум башта бодалдар бар. Бодалдар барын бар. Амдыызында ынчангаш ында даштың бодун эки көрүп тургаш, оон кылдыр апаар. Хевир оон. Ийе, оон апаар. Дашка чагыртыр апаар. Ус-шеверлер 5 хонук иштинде ажылын сиилбип кылыр, мөөрейни июнь 25-те түңнээр, эң тергииннерни акша шаңналдары манап турар. Идегел Намдан, Буян Сундуй, медээлер, Тыва черде, Чаа-Хөл кожуун.